Siempre nos llena de mucha alegría recibir al doctor Eric Alcántara, especialista en todo lo que tiene que ver con trastornos del sueño. Hoy vamos a hablar de la causa de divorcio, ¿verdad? Exacto. Pero que puede ser una señal de que su salud anda mal, los ronquidos. Buen Gracias, día, doctor. Gracias por recibirme nuevamente. A usted siempre por venir por acá. Bueno, y es que recordarle a todas las personas que el ronquido no es solo un sonido molestoso, un ruido que amerita que la esposa le dé golpes a su esposo, sino que si ese cierre que causa la vibración y el sonido ocasiona que el oxígeno le baja al paciente durante la noche, viene un peligro. Y ese cierre puede ocasionar colapso de la vía aérea superior y se transforma en el trastorno de sueño más frecuente, que es el trastorno respiratorio llamado apnea obstructiva del sueño, que es el más común que encontramos en el centro del sueño. Si ese ronquido se acompaña de la apnea, que en un 80% de los casos siempre se acompaña, hay que tratarlo. Y ese tratamiento se realiza con terapias no invasivas, como la terapia CPAP, por ejemplo, que es el más frecuente, la recomendación de la Academia Americana de Medicina del Sueño, como tratamiento número 1. Pero si esa apnea obstructiva del sueño es leve y moderada, puede ser que tenga otros tipos de tratamiento, como un dispositivo de balance mandibular, como una cirugía, por ejemplo. Sí, una cirugía lo puede resolver. Exactamente. En algunos casos, si el otorrino observa la vía aérea y ve que las partes blandas anatómicas tienen, se pueden resolver de manera quirúrgica, ellos pueden hacer una cirugía, pero primero deben de realizarse la polisomnografía o el estudio del sueño de los pacientes. Es bueno que los pacientes, cada año que vayan a su chequeo anual, siempre le digan a su médico: doctor, yo quisiera realizarme la polisonografía o estudio del sueño. Para Eso ver si es lo que estamos viendo en pantalla, doctor Eric. Exactamente, es el estudio que se realiza en el centro del sueño para ver las ondas cerebrales, la respiración del paciente, el movimiento torácico, la oxigenación durante la noche, el ronquido, las piernas. Prácticamente se pueden identificar más de 30 trastornos del sueño con este estudio. Wow. Los más frecuentes son apnea del sueño, piernas inquietas y sobre todo el insomnio, aunque el insomnio no se realiza el diagnóstico a través del estudio. En este tiempo, en este momento que pasamos un poco de estrés estas semanas, hemos recibido pacientes con insomnio agudo, gracias a Dios que es agudo, porque es por todo el estrés que pasamos de estas semanas. Ay, doctor, sí, la política. La política. Nos tiene a coger el vuelo. La política, eso causa un estrés, un insomnio agudo, que se define por una dificultad para conciliar el sueño o mantener el sueño por lo menos 2 veces a la semana. Ahora, si pasa de 3 veces por semana, ya se convierte en insomnio crónico y amerita tratamiento. El agudo, todo mejora ya cuando todo se va desapareciendo. Por ejemplo, doctor, yo siempre le hago la misma pregunta a usted porque estoy afectada de forma directa. Cuando uno no tiene largas horas de sueño, sino que se despierta cada 40 minutos, cada 45, cada 1 hora, ¿uno descansa lo suficiente? No hay descanso. Prácticamente una persona adulta se les recomienda que duerma por lo menos entre 7 a 8 horas por noche para tener un sueño reparador y al otro día funcionar y que todo en su cuerpo funcione de manera positiva. Una persona que no duerma 7 horas y que no sea interrumpida ese sueño va a tener problemas serios al otro día, va a tener hipersomnia excesiva durante el día, cansancio, cambios en el humor, dolor de cabeza en las mañanas. Si una persona presenta todos estos síntomas, debe de ir a un médico del sueño. Y me imagino que también a nivel de salud las enfermedades pudieran aflorar de una manera más directa. Sí, a largo plazo, una persona que tenga un sueño interrumpido durante la noche comienza a sufrir altos riesgos de sufrir de enfermedades cardiovasculares, obesidad y diabetes. Bueno, vamos a poner en pantalla los contactos del doctor Eric Alcántara para que la gente se ponga al día y pueda también ver qué tipo de trastorno del sueño es el que padece. Señores, el doctor viene 3 días a la semana al país. ¿Cuáles son, doctor? Jueves y viernes, miércoles, jueves y viernes. Entonces es importante que ustedes tengan eso en cuenta. Jueves y viernes. Está el doctor aquí en el país. Recuerden que es uno de los mejores especialistas del mundo. Deje de juzgar a ese hombre o a esa mujer porque ronque. Es una situación que hay que tratar con un experto como el doctor Eric o cualquier otro trastorno del sueño. Gracias, doctor. Muchas gracias a ti. Vámonos con Desde la Butaca de inmediato. Uno que ronca mucho, me cuentan. Félix Manuel Lora.